Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan aminda at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Thank you, Ma'am Grace Agtina Sales. And once again, congratulations, Engineer Hana Kerima Agtina Sales. Happy 17th birthday to Nicole Yong on December 13 from Nida Nieveras. Shout out kada Jelly Dumalyang, Tess Gonzalez, Arlene Palentino, Sofia Botite, Mark and Mary Vlogs, Mary Jane Chu, Deans DB, Yabes family kan pamilyak ni Rosario kan Nueva Vizcaya from Innong iti Rosario La Union. Amin at taga Santo Domingo kan anak ko Adaruel, Ronalyn, Renilyn Medis kan happy 59th birthday iti patpatag ko nga inak from Jonalyn Fabilin. Shout out kada Argel 1895, Saklazans Vlog, Marilyn Marso, Ana Delphine, Ken Love. Anak ko ada Miles kan Maris, lakay ko ani Nomelito Concordia, datatay kan nanay kan ading ko a Richard de la Cruz from Maricel Concordia. Shout out pa kada Jasmine Rivera, Judeline Guzman, Gislyn Garcia, Jan Rabanso. Advance happy birthday kani ading ko Rochelle nga daije Dubai, kan amin a friends ko dito Hong Kong from Rowelyn Corpus. Shout out kada Juliet Sugitan, Dayan, Geraldine Larocco, Castañeda Floresma, Leonora Bautista, Joel Quilon, Daisilyn Astrero, kan Adela Vergara. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Minda. Dear Manang Emmy, sa anak nga OFW manang, ngam naawi sakmet amang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati met iti adal kadagiti naayat adumdumngeg iti YouTube channel yo. Nang runa kadagiti padak nga inna, nga awan ti pinanunot na, no saan at ipagimbagan laeng ti anak na. Makunak amay saak a single parent manang Emmy, gapo ta pinanawan na kami ti asawak, ket nang ikabbalay iti sabali a babayi. Baknang ti kakabkabalay ita ti asawak manang, iso nga awan ti pampanunutan na a responsibilidad, agtrabaho man wenno saan. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idinagdesisyonak alipatakon amamin pinsan ti asawak. Talaga ka di adimon ilaban ti karbengam iti asawa, maanak ko. Laglagi po nga addaan kayo iti anak, nga agkasapulan iti sustento para iti panagadal na. Saan nanang? Nabannog ako nga agpakpakaasi ka ni Rex. Sobra-sobran ti sakit tinakam nga impaay na kada kami ti anak na. No talaga mo't laang napatagkan kwa na ti anak mi. Iso ko maamis mo ti agdisnudo amang sustento iti anak mi. Ngam impakitanan nga awan patagkan kwa na ti anak mi. Kat iso day ta ti pagsakitan unay tinakam ko, nanang. Anak, sana bali alinipat na kuman nga asawa na. Basta di na kumamot linipat ti anak na. Dayta tinangiduron kanyak, tapno lipatak mutan amamin pinsan ni Rex, nanang. Jak kayat ti agbalin nga agpalpalama iti pamatag kan sustento na. Kabaila kabiyagan ti anak ko. Amo ka din nagtubaybayan ti Diyos. Kan adda kayo matakanayon amang sarsaranay kada kami. Ay, adda kan kaday ta anak ko. Sikat imasaknan, iso a respetar ti anyaman a desisyon mo. Basta laglagi po nga daak laeng dito'y akanayon amang tartarabay kada kayo nga agina. No si bibiyag pa'y kumaday di tatang mo. Amo kakastoy matlaeng ti agbalin a desisyon na.
Uwan nanang, kat pagyamanak unay ti kinasaya at yung kada kami nga agina. Kat dawat ko at tarabayan nak kumati na marswa. Iti da ito'y nagbalin a desisyon ko. Anak, kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mat nanang. Naglayingak to pa di school mi. Kung ti teacher mi, saan ko ka naatultuladan dagiti classmate ko? Asan dang agar-aramid iti homework da? Uwan mata, anak ko. Kakaiso na nga da kami kanilolam amang isuro ka dagiti lessons mo. Agadal ka na imbag, anak ko, ha? Taday tala ang timabalin mi nga ipatawid kan ka. Tawan mo timako na asa ni kwa tayo. Wan nanang. Ayun gayam nanang. Kaano ka di nga agawid ni tatang? Kadayo ka di manin a lugar ti na kay destinuan na? Iso ang mabayag manin santo agawid? Mailiwak nga minan ka ni tatang. Anak, amo mo ti trabaho ni tatang mo. Masapul amapan iti nagduduma a lugar. Tapno aglako kadagiti produkto da. Sana bale anak, sumangpot tumot laeng ni tatang mo. Aginggat kaano nga agulbud ka iti anak mo, Minda. Nanang, amo masaan mo ang mailimad iti agnanayon ti kinapudno. Nang runak at nasirib ni Bong nga apukok. Apay no ininot nga ibagam ti agpaysokan kwa na. Narigrigat ngamin numang namnama iti awan ti apukok. Nanang, saan ka adikdiktaran, Minda? Ngam panunutam ana imbag ti na ibagak anak ko. Amangan ngami no nakarkaron ton amarigatan ka amang ilawlawag iti amin, no di mo pa'y larugyan ita. Adda punto ni nanang. Husto ti ko na asaan ngagnanayon ang mailimad ko ti kinapudno. Ngam sigurado masakitan ni Bong, no maamuan na asaanan nga agsubli ti amana. Nagrigat mo ti kastoy akasasaad ko. Nagrigat ti agbalin nga ina. Nang runa no adda tinakiro apasamak iti biyag. Kas iti mapaspasamak kada kami. Agdadata asaanan nga agsublipay ni Rex iti dan nami nga agina. Ngam ikagkagumaaklat nga aramidon ti amin. Tapno saan ang masakitan ti anak ko. Kat saan adumakas iti imatang na ti ama na. Ahente iti nagduduma a produkto ti ama ti anak ko, manang Emmy. Iso akanayon amapan iti nagduduma a lugar, asakop ti rota na. Kat pasaray agbayag ijay iti makalawas. Iso ana iruaman ti anak ko, apasaray saan nga agawid iti mabayag ti amana. Ngam ti di na ammo, kat talaga asaanan apulos nga agawid ti amana iti dan nami, gapo ta nakisina akat nga ruden kankwana. Naglabas nga rod ti sumagmamano abulan, nakastrekak iti trabaho, manang Emmy. Nanang, adan trabaho. Naawat ak akahera ti may sa department store iji ili.
Ay na, nagsayaatan ngay anak ko. Kaano ka kanungay amang rugi? Mangrugi ak inton bigatan nanang. Makaamu kayo pailaang dito'y balay Kastamotan iti apuyo. Di ka di madanagan anak ko. Siya kunti makaamu dito'y. Kastamotan ti panangsukon kanibong iti pagadalan. Agyaman ak nanang. Amok aday tuyan ti sungbat ti Diyos kadagiti karkararag ko. Tapno makapangabarwanan kami matan iti anak ko. Kalpasan dagiti saan anasaya at anapagteng mi iti biyag. Kat agyaman ak, tada kayo akanayon amang tultulong, kan mang tartarabay kada kami nga agina. Agyaman ak, nanang. Ne, Tata Fredo, madamabat gayam ti panagpadalusyo iti arubayan kan o nagtibalayo. Si kamo gayam minda. Ayun balasang kota at sumangput asa nga iliming agapoy di abroad. Kasta ka di tata? Sinumot nga day taasa nga iliyo. Kaslay special saa. Tani, talaga akas taunay ti panagpadalus kan panagsimpayo. Ni Ardel balasang kao. Tayo inauna nga anak ni Minseng akabsat kao. Napayag ngamin asaan na nagbakasyon dito Pilipinas ka. Makumi-kumiti trabaho na. Iso analipatan na pa yun ti mga sawa. Kastaya tata? Amangan mo't no di na pa'y nasarakan ti kagasat na tata. Anya ti amuyo. Amangan no iti panagbakasyon na dito Pilipinas. Kat masarakan nantun ti agbalin akapisi ti puso na. Ay kung nagsayaatan nga ino kasta balasang ka. Sapay la kumangarot at kasta nga agpaisaw. Nay, ada ka mo't gaya man anak ko. Kumusta mo't nga iti umuna nga aldaw mo iti trabaho? Nasayaat mo't nanang. Nasingpat nagiti amok. Kastamot nagiti katrabahwak. Naragsakak nanang, taadala nga rudon panggadak. Mailiw-liwag ko pa'y panunutan amin ang napaspasamak kanyak iti kalabas. Nasingpat ka ngamin nga anak, ken ina, anak ko. Awan ti di mo aramidan, tapno mapasaya at mo ti masakbayan ti anak mo. Kendi kapulos na awanan iti namnama, kalpasan dagiti napagtengyong nga agina. Wan nanang, nagbalin akarit kanyak dagidi apaspasamak, tapno agbalinak anatibker, para iti anak ko, ken para mutten kada kayo, nanang. Nanang, adi mutten sumangsangpet ni tatang. Nabayagon day din na uda panagawid na. Saan mo na panunutan day ta anak ko? Ubing ka pa'y unay, tapno maawatam dagiti paspasamak. Dumteng to ti aldaw ang maawatam matlaang ti amin. Basta ti kanayon mo alaglagi-pen, ipatpatag na kaunay ni tatang mo, kat imadayo tapno agtrabaho para iti masakbayam. Iso nga igad mo ti agadal anak ko, ha? Wan na anang, kaya't ko ti makalpas iti panagadal ko. Tapno no dantong trabaho, saan kantong nagtrabaho pa'y nanang? Ipasyar kanto langan iti nagduduma lugar, kastamat ni tatang. Tanda anak day nga imbagam anak ko, Sige, mapantangaro doon iji kusina tamangan tayon. Itaypay anak kaluto ni Lolam. Kasla at dapas kandi takaruba anak ko. Ang mga nusimang patantay or urayon da bisita nga aga po iji abroad, nanang. Day, kasano nga mom, anak ko?
Iso nga mintimbagan ni Tata Fredo kanyak idi na minsan nga aldaw, nanang. Isumot lagayam anakita kayo nga agtungtungtong idi na minsan. Wan nanang, kaanakan kano ni Tata Fredo ti sumangput. Baro kanupay, tanalipatan na kanon ti mga sawa, gapu iti pan nakakumikom na iti trabaho na. Isumot na itatiko na ni Tata Fredo. Ala nga rod anak ko, agrubwat kan, ta mga numaladaw ka pa iti trabahom. Agiddan kayo ni iti anak mo nga agarmusar. Wan nanang. Naimbag ngagsapayo, Tata Fredo. Lumabasak pa'y. Ay, kastamot balasang ka. Sumurka ka din iti trabaho? Wan, Tata. Uncle, ayan ka dito. Ni, adamot gayam ka sarsarita yo, Uncle. Good morning. Awan gayam, iso ni Minda, karo ba tayo? Di talang bangir tayan ti balayda. Minda, iso gayam ta ibagbagakan ka kaanakak ni Arnel. Good morning, Mat Arnel. Nasaya at mat na nakabakasyon ka dito Pilipinas. Sige ha. Tata, panawan kayo pa'y. Ang mga numaladaw iti trabaho. Sige, Minda. O sige, nice meeting you. See you around. Minda, agyaman tayo manugot ka simurot kanyak nagpasyar dito parke. Apay kit din na saan. Nagbalintaan na singad, manipod idinagam amuta. Amon pa yan ti si bubukal apakasaritaak. Tinapasamak kada kami ti ama ti anak ko. Kan amok anatak ng kaatao, kan mapagtalkan. Iso asimurotakken ka, Arnel. Ay ayatan ka. Among matdaytan Minda. Manolabulanen. Agsubliak tumanen ni abroad. Kayat ko kumaamaamuan. No adamat lanamnamakan ka. Among mati ka sa saad ti biyag ko, Arnel. Ada anak ko. Uray pa'y nabayagan a panawan nga awan damag ko iti asawak. At dalat ta ti anak ko a responsibilidad ko. No ikan na kiti gundaway. Agbalinak akatakunay mo iti responsibilidad mo iti anak mo. Itala na karik na kiti kastoy Minda. Katsapay la kumataklonan na kon. Ay ayatan ka, Mat Arnel. Ha? Katsapay la kuma. Tadi kan to agbalbaliw. Agyaman ak Minda. Ikarik, sa anak ngagbalbaliw. Namnamam agbalinak ka napudnukin ka. Ay ayatan ka unay-unay. Agpaiso ka diti mapalpaliiw ko, Minda. Kasla damot na nagkinaawatan nyo ka ni Arnel. Pudno nanang. Ay ayatak unay ni Arnel. Adan nagkinaawatan mi. Katsapay la ko ma, tamaawatan nyo ti marikriknak. Masapol ko mo ti kabinadang ko amang padakkel ka ni Bong, nanang. Di ka agdanag, anak ko. Maawatan ka. Nabayag matan a panawan ang nagmaymaysa ka. Katsapay la kuma. Taday tuyon ti tagiuray mo a kabinadang mo itibiyag. Kasanaw no agsublinton ni Arnel ije abroad. Kabaalam to ka di ti maiyadayon tumanan kan kuana. Di ka agdanag, nanang. Napagsaritaan min ka ni Arnel day taabanag. Amok akabaelak ti amin. Arnel, danas ka na maamuam. Oh, anya day taminda.
Apay kasla madandanagan ka. Masikugak, Arnel. Ha? Kasano da ito yan? Agpay so, Minda? Masikog ka? Apay madanagan ka. At last, maadaan ta ni ta anak. Maragsakan ak unay, Minda. Kayat mo asawan? Agyaman na, Arnel. Kunaklakit din Di ka mo. agdanag, Minda. Saan ka abaybayan? Nakarkaro pa itan nga ayatan ka. Gaputa maaddaan tantun iti anak. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Napunas ti amin adanag ko. Apaman ang nakitak ti reaksyon ni Arnel, idinaamuan na ti kasasaad ko manang Emmy. Panagriknak kat dimtengan ti lalaki ang makatakunaynay ko iti tungpalbiag ko. Nagbalin met anaanayas ti linangandakan ni Bong nga anak ko. Imbilang na ngamin ni Bong akas pudpudno nga anak na. Impas ngay ko nga rod ti anak mi ka ni Arnel. Maysa analungpo a babae ti impas ngay ko manang Emmy. Nalaos ti ragsak ni Arnel iti dayta agundaway. Impadamag na nga rod iti inana ti panagpas ngay kon, kat nakarkaro manen a naragsakan ti inana, gapo ta ti anak migayam ti umuna nga apo ko na a babae. Agingga adimteng ti aldaw a panagsublin ni Arnel ijay balasiw taaw. Saanan amalapdan ti panagsublim ijay balasiw taaw, Arnel? Wan nga rod, Minda. Ngam na pagsaritaan ta matanda ito'y saan ka di. Iso adi ka nagliday. Kanayon ako nga umawag. Tapno kumustaan kayo kadagiti anak ta. Agan anad ka ijay, ha? Di mo liplipatan nga inuman nagiti agas mo. Annadam ti salunat mo. Wen, di kagdanag. Agan nadak para kada kayo. Di mo baybayan dagiti anak ta, ha? Kenoray si ka. Di mo baybayan ti bagim. Ti salunat mo. Magagaran na ni mama makakita kadagiti daddo mapaya pictures ti anak ta. Amo maten, umuna nga apo a babae ko naman. Nagasat ti anak ta. Ta saan pa'y la nakita ni Lola na ipatpatag na launa yan. Sapay la kumata dumteng to ti aldaw nga agkita damat iti personal nga aglola. Anya tamom, ang mga nukalata sumangpat dito ni mama. Ha? Basta, agsingsingpot ka ijay, ha? Kanayon mo alaglagipon nga da kami nga agururay iti panagsublim. Ay ayatan ka, Arnel. Ay ayatan ka mat unay-unay, Minda. Itata nakasublin ni Arnel iti abroad. Di ka kadi maikawa, anak ko. Aklunak, talaga maikawa ak nanang. Nga masapol nga agbalinak anatibkar. Timang patpatibkar kanyak, kat ti panagayat kanyak ni Arnel, agraman kadagiti anak mi. Amok adinan tulipatan dagiti karina kanyak, nanang. Ay, nasaya at nukasta anak ko. Awan ti makaammo no anyan to ti mapasama kadagiti sumarsaro no nga aldaw. Ngamdawatem ti panarabay ti Diyos, anak ko. Amok adi nakabaybayan. Agyamanak nanang. Basta agtali na edak anapudno, ken si uuray ken ni Arnel.
Hello, Arnel. Kumusta kan? Nasayatak mo dito eh. Ngam siyempre, nalidayak tawan kayo iti danak. Iso atar aramidag. Ibaw-bawin ko lang iti trabaho ti amin na panahon ko. Tapno saan kayo unay amamis kadag iti ubing. Kailiw ka una yun, Minda. Kasta akmat, Arnel. Di kagdanag. Apa man na makaurno nga, kan makaalak iti bakasyon ko iti trabaho. Agawid a kadagos. Namnamaak day ta, Arnel. Sapay kuma, ta iti mabiit. Makabakasyon ka matan. Kailiw da kauna yan, Arnel. Naragsak kami ta si Mangpot kan, Arnel. Kamaudyanan na. Agdadan na tayo manan. No pa'y amok aso magmamanula ang abulan ti kaadam. Tamasapol nga agsubli kamot laang iji abroad. Iso ang masapol asulitin tayo ti kaadak dito Pilipinas, Minda. Dakkelin ta anak ta. Kastamot tin nibong. Kasla kaano lang day di ipapanaw ko. Nagdara sa naglabas na iti aldawan niya, Minda. Uwan nga rod, Arnel. Kumusta mo't ni mamam? Okay mat ni mama. Kailiw na nga rodon ta anak ta. Maayayo ka dagiti pictures ngayon patpatulod mo. Kabayatan ti panagdakkel ta anak ta. Kasta ka di. Maragsakan akamakangag iti dayta, Arnel. Wan gayam. Adasing-asing ni mama. Kaya't sapay la kumata maawatam ti panggap na. Anya dayta, Arnel? Kaya't nang isurot ko ta anak ta iti panagsublik iti abroad. Anya? Kayat mo asawan? Iya dayom ti anak ta kanyak? Kasta ti kayat ni mamam ang mapasamak, Arnel? Minda, saan ko nga isurot ta anak ta tapno iyadayukken ka. No di ka tapno sumayati masakbayan na, no agnaid ijay. No ijay adumakkel. No agiskwela ijay. Kan nagtrabahon to ijay. Ha? Amumot no kasano ti rigat ti biag dito Pilipinas saan ka di? Ni. No ijay adumakkel ta anak ta. Narimrimat to ti masakbayan na. Di kagdanag. Takanayon tumot lang ti komunikasyon nyo. Gapo takanayon kami to nga umawag. O, kasladan tumot lang iti dinam ti anak ta. Panunutom ka da na imbag ti singasing ni mama. Para mo't lang iti masakbayan ta anak ta ti pampanunutan ti inak, Minda. Kasla na unag ti pampanunutam Minda. No kaano si Mangpot ni Arnel sa kasta ti Jarmo. Adda ka di pa kariribukam, anak ko. Nanang, adda ngamin imbaga kanyak ni Arnel asingasing ti inana. Anya dayta, anak ko. Kaya't da ka nga itugot ti anak mo iti panagsubli ni Arnel iti Estados Unidos. Anya, kaya't mo asawan? Maiyadayukan ka ti anak mo? Kasta nga rod, nanang, ngam inlawlawag ni Arnel ti intensyon ti inana. Iso na isingasing na ti kasjay. Ay, anak ko. Kaya't da ka no anarimat to ti masakbayan na no ijay nga agnaed kan dumakkel. Saan atap no iya dayuda kanyak ti anak ko? Amo tayo mo't ngamin no kasano karigat ti biag dito Pilipinas, nanang. No ijay ang makaadal kan makaturpos. Adadon to kano ti oportunidad na ijay. Tapno na saysaya ato ti agbalin ang masakbayan na. Ay, adakan ka dayta anak ko. Amok mo't asipod pa'y. Tila ang pagimbagan dagiti anak mo ti prioridad mo.
ken pampanunutem. Saan abalin nga agsakripisyo ka? Basta mapasaya at mo ti masakbaayan dagiti anak mo. Isuasi ka ti rumbeng nga agdesisyon, anak ko. Ado arabii a pinampanunot ko ti singasing ti ina ni Arnel, manang Emmy. Ado alwa ti nagarubos. Pampanunutek pay laeng amayadayo ti anak ko, kasla mapugsaten ti anges ko. Ngem iti sabali a bangir, pampanunutek met ti agbalinto a masakbayan ti anak ko, no palubusak a sumurot iti amana. Ado dagiti mangubublag kanyak manang Emmy. Apay kano akabaelak amayadayo ti anak ko kanyak. Idinto tamabalin met anasaya at to ti masakbayan na iti denak. Ngamjak kayat adumteng to ti gundaway asidirenak ti anak ko. No apay, ajak impaay kankwana ti napintas a gundaway nga idijaya kankwana ti pamilya ti amana. Nagdesisyonak nga rod, manang Emmy. Nasakit man iti kaunggak, pinalubusak ti anak ko, tati pinanunot ko ket tinarimat to a masakbayan na intundumteng ti aldaw. Napalalo ti ragsak ni Arnel iti nagbalin a desisyon ko manang Emmy. Katukad tinabuslon met a panagarubos ti luwak, kadagiti umuna nga aldaw, akaawan ti anak ko iti denak. Naimbaglaengen taadda ni Bong nga anak ko ken ti inak amangan andi ngay kanyak. Tinungpalmet ni Arnel ti Karina akanayon nga umawag ken ag video call. Iso anaep-ep metlaeng ti iliw ko iti anak mi. Ita, addan iti high school ti anak mi, manang Emmy. Kat ison a mismo ti kanayon nga ag video call kada kami, tapno kasla agdadan na kami matlaeng. Kat ururayan mi ti panagbakasyon danto ditoy Pilipinas. Daytoy ti pakasaritaak manang. Kat sapay kuma tamakaibati iti adal kadagiti inna akas kanyak, ang nagsakripisyo ken simmugal para iti masakbayan ti anak na. To'y pagayam mo, Minda. Minda, pagayam ko, saludo aken ka, gapu iti naramid mo a panagsakripisyo para iti masakbayan ti anak mo. Nasakit para iti maysa nga ina ti maiyadayo iti patpatgen na unay nga anak. Amo tayo mat ti sitwasyon nyo ka ni Arnel. Saan kayo ang nagkasar? Kat awan ti pakasiguraduam nutong palan na ti Karina adi na iyadayo ti anak mo ken ka. Ngem simmugal ka kat saan ka anapaay tatinong palmet ni Arnel ti Karina ken ka. Kararag ko asapay kuma taagtultuloy ti kinaragsakyo ken tinarimat a masakbayan to dagiti anak mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon.
iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti surat nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nagpailingad itinagan a Clark, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday, Jasmine Taginod from Revelina Taginod. Advance happy birthday to Kurt and Monique Escalona di Ilocos Sur from Tita Desa. Makablaawan amin at tagabugay kan belated happy birthday kan 10th anniversary kan ni Father Me from Jane Carmelo. Happy 26th birthday kan ni manong ko Maestro Ray Maala Untalan from Rizalin Untalan ti San Maximo Natividad Pangasinan. Makablaawan ni Tatang Ambong, Inang Sally, Benny, Benji Jr. Kastamat da Grill, Maribet, kan Aisal from Robin Dulay iti Rosario, La Union. Happy birthday Kumare Rolen Oliano from Zoraida Calumente, Yanggud. Shout out ka ni Brave Ramos kan friends ko dita Hong Kong from Brian Ephraim Lumboy ti Canada. Pamilyak dita Banawang Ilocos Sur from Kathy Malana. Happy birthday kanila kay ko from Marie Chris Rion iti Qatar. Makablaawan ni Lola Leonora Antonio Zambrano kan Castillano kan Prehiliana family iti San Jose City from Rowan Joy Prehiliana. Shout out iti Ilocano girls dito'y Hong Kong. Corpus family, anak ko Adadayan, Ryan kan Nicole, kan amin akakabsat ko kan iipag ko dita Santiago City, Isabela from Rowelyn Corpus. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Clark. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Clark, kat iti agdama addaak dito'y Canada. Apaman anasarakak iti YouTube daytoy programa yo, naawis matiriknak amang ipatulod iti pakasaritaan ti pamilyami. Kat namnamaak ang makaitad-adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Addaak paylaeng idi iti grade school. Clark, anak, umay ka manganan, naisaganan ni Inday ti Armosar. Ang mga numala daw kay ti pagadalan. Umayon, Mami! Good morning, Mami! Wow! Nagimas ti breakfast tayo Siyempre, anak. Masapol nga agbusog ka, tapno da pamigsam nga agpanunot ijay school. Dayta ti kayat ko kun ka, Mami. Ora adda babaunan tayo dito balay, talaga naasikaso ka kada kami kan ni Daddy. Agigid lang tayo namangan kada Daddy Ag-breakfast tayo, Mami. Nasapa arimor ni Daddy anak. Ada ka no asikaswan na. Ha? Amo mo ti businessman. Always busy. Kasta ka di. Saor ni Daddy Tsak pa'y nakapag good morning kan kuana. Sana bali anak. Bumawin to ni Daddy intun saan busy. Ala, mangan kakit din. Kat syakton ti mangitulod kan ka ijay school yo. Ay, makabannog tagmalmalom nga agtrab-trabaho di opisina. Naimbag langin ta nasulbar mo't lang ti rimso aparikot iti branch tayo di Cebu. Si kantumat ngamin. Kayat mo, si kakanayon ti mang sulbar ka dagiti rumso aparikot. Adamot dagiti talkam a tao iji kumpanya. Kabaalandan dagijay. Sandra, sabali lang no nakatutok kak. No hands-on ak. Laglagi pam. Para kada kayo iti anak ta ti amin nga aramidak. Kaya't ko saya to tagbali na masakbayan ti kakaisuna nga anak ta. Wen, amok day ta Edgar. Ngam kita amot ati salunat mo. Ang mga nagsakit ka iti kastangar aramidam. Awan apulos inanam. Wen gayam, damdamagan na kaitay ni Clark.
Kinunak mata na sapa ka arimwar, tadanas kan nga si kasuam. Ibagam kan ko na rumwar tayo intong Domingo. At dapapanan tayo. Kat patsaka pa karagsakan nyo ti makita yo. Nang runakin ka, Sandra. Ha? Anya ti kayat mo, asawan? Maamuam to. Basta laglagi pong maipatpatag kayo ita anak ta. Kat aramidak ti amin, tapno na namay to ti biyagyo kadagiti masungad nga aldaw. O anya, nakaredy kayo ka din nga gina? Wan, Daddy. Papanan tayo ka di. Kasla da sorpresa yo kada kami Wan nga rod, Edgar. Magagharanak paiket din. Basta, makita yun to. Kat amo ka pa karagsakan nyo ti makita yo. Sika talaga, Daddy. Naisam kayo ti surprises. Iso alab na labda ka ni Mami. Amo yung mat niya ipatpatag kayo launa nga gina. Isong aramidak ti amin na pakaragsakan nyo. Al, mapantayon, tapno makita yung ti sorpresak para kada kayo. Wow, Daddy. Nagpintas mo dito a lugar. Uwan nga rod, Edgar. Anya ti aramidan tayo dito eh. Mangantayo ka dito a restaurant, Daddy. Ala, umay kayo. Umunig tayo. Good morning, sir. Ma'am. Oh, anya Sandra. Magustuhan ka di dito baroan negosyom? Ha? Anya ti kunam, Edgar? Unyag pa iso, Daddy. Dahito iti nakakumikumak kadagiti kalabos nga aldaw, Sandra. Clark, anak. Ti panang ipatakdar ko iti dahito a restaurant. Nga imatunam, Sandra. Iti kasta, saan ka amaboring nga dalang iti balay? Ha? Ken kaya't kung adalam mo tanti may papan kadagiti daduma pa ang negosyo tayo. Agyamanak, Edgar. Nasurpresa kami ka ni Mami iti day di agundaway manang Emmy. Isumat lagayam akanayon a busy ni Daddy. Taimpatakdaran na iti restaurant ni Mami. Tapno saan ka no amaboring nga adalaeng ije balay. Saan ngamin anaasam ni Mami nga agpasyar akadwana dagiti gagayam na. Kayat na pay ti adalaeng ije balay ang mga asikaso kadagiti personal a pagkasapulan mi ken ni Daddy. Ni Daddy mat, may sa apagwadan nga ama. Idulok unay ni Daddy manang Emmy. Makunak amay sa kami a perfect family. Aging gaadimteng ti may sa agundaway, a nagpakadamanan ni Daddy ken ni Mami. Masapol ang mapanak ijay si Bu Sandra. Ado tinaskan nga ornusak ijay. Jakmat kaya't adagiti lang talgak atao ti mga sikaso. Masapol nga adak ijay tapno nadardara sa maisimpati amin. Kasta ka di. Sapay la kumarod, tamaurnos yung adagos iti kabiitan na panawan. Ang mga numabayaga na ijay Sandra. Sana kami niya agawid, aging saan ana ornos ti amin. Adakan ka day ta Edgar. Agan-anad ka ijay, ha? Mangan ka iti husto nga oras. Saan mo abaybay ang tabagim? Laglagi pa mga awanak ijay mga sikasukan ka. Juan Sandra, katagyaman na kitipan nakaawat mo. Di kagdanag, tadyak baybayan ti bagig. Kat uray da kayo iti anak ta, ha? Aganad kayo dito eh. Makamu to eh. Makamu ka pailangan ka ni Clark. Sana bale, tadadagiti tawa pinuskak ang mga lalay kan kay di restaurant. Wen Edgar, di kagdanag. Awan mo't siguro ti rumswa parikot. Naanayas mo ti taray ti negosyo. O sige, agpakada akon. Ay ayatin ka unay-unay, Sandra. Tandaan am kumadayta. Ibagamit anak tang agsinsingpat. Kandi na baybayan ti panagadal na. Para kada kayo amin dagito a sakripisyo. Anya ka mo tan Edgar. Apayakas na ti pagpagam.
Kasla saan kan nagsubli iti kasta adyar mo ah. O sige, mapanakon. I love you, Sandra. Mami, natuloy ka din ni Daddy dyan Cebu? Wan anak, amumatan ni dadim, uray adda dagiti talken na a tao, masapul latta nga adda kano ijay. Kas kalagdadamo ko ni Daddy, Mami. Sigo da nakas dito ugali na. Saan ka di pa ilana irwam? Kasasabali ngamin ti jar na idinagpakada anak ko. Ha? Sabali ti agparparik na kanyak. Agtib-tib bayo ah. Mami, saan man natila pang panunutam? Okay lang ni Daddy Jay. Sapay la ko mga rod anak ko. Maurnos da ko maadagos dagiti rumba nga aramidan da. Tapno makaawid mo't laeng ni dadim iti kabiitan a panawan. Apay nga ta saan nga umawawag ni Edgar. Imposible mo't nga 20 oras na nga umawag kanya. Sigud-sigud mo't ano kasta pumampanaw. Uray sa dino ti papanan na. Umawag adagos. Basta dimtengan ni Jay. Apay nga itakatawan na pulos awag na kanyak. Makumikum lang at ang aging gaita. Tinasayaat, siya kon ti umawag kan kuana. Maawatan namat siguro no apay siya kon ti mawag. Madanaganak namin una yan. Ne, apay ngay. Cannot be reached mo ti telepono na. Diyos ko, sapay lang kumatawan ti daka sa napasama kiti asawak. Anak, manungal dawon nga awan ni dadim. Ngam awan na pulos awag na kanyak. Jack pa'y makontak ti telepono na. Wan nga ron, Mami. Anya nga tanti napasamak ka ni Daddy. Diyos ko, sapay lang kumatawan da sa napasamak ka ni dadim. Jack maawatan ti marikrik na anak ko. Numalagip ko ni dadim. Agtibayo ak. Umawag ak langin ije Cebu anak ko. Masapul ama amuan tanoan yan tinapasamak. No apay asaan nga umawawag kadata ni dadim. Nasaysayat pa'y, Mami. Iti kasta, maamuan tangag paiso, na anyan tinapasamak ka ni Daddy di Cebu. Imawag nga rod ni Mami ije branch ti kumpanyami ije Cebu, manang Emmy. Kat naklaat kami, idi imbaga ti talken na atao ijay, asaan ka no anapnapan ni Daddy, kat awan ka numot ti rumbang ama urnos, tanaan nayas mo ti taray ti kumpanya. Dakkel aburbur tsaka da kami ti panagpukaw ti amak, manang Emmy. Kasi, kasla nagpukaw nga asok ni Daddy. Awan apulos ti makaammo, no sa dino ti ayan na. Uray dagiti talken na tao iti negosyo mi, awan ti maibagada iti panagpukaw ti amak. Nagpatulong kami pa yan kadagiti masaknan. In report min ti panagpukaw ni Daddy. Inaldaw amapan kami kani Mami iti presinto, tapno amuan mino anyan ti update, tan i-reportan a missing person ti amak.
Kasla mapukaw ti limbong ti panunot ti inak, iti day di agundaway, manang Emmy. Mami, malmalday ka manan. Asino matisaan nga agliday anak ko. Awan matla ti damagan maipapan ka ni dadim. Oray dagiti pulis. Mas daw danon yan tinapasama kiti amam. Imawag ak matan iti probinsya. Iti ayan dalolo ken lolam. Ngabsaan ka numot anagaw-awit iti amam. Madanagan matan dalolo ken lolam. Patpat ka kunay ni daddy manak ko. Kasla mapukaw ti limbong ti panunot ko. Tunggal malagip ko ni daddy. Noon yan tinapasamagkan ko, ana. No si bibiyag pa'y. Uwan no na tayo. Mami, patibgaram ko matipak na ka mo. Saan ka nga agmay sa mami? Adak di ti amang saranay kang ka. Di tayo mapukawan ni tinamnama. Amo kasi bibiyag pa ni daddy. Kumararag tayo iti Diyos, mami. Di tayo umibat kang kuana. Amok ngay sulang di makatulong kada tayo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kumusta ngay Sandra? Ada ka din damag maipapan ka ni Edgar. Awan pa'y papang. Diyakon amuno niya ti aramidag. Ay, Apay akalat-lat na nagpukaw ti asawag papang. Sa dinungatan ti ayan na. Anya nga tan tinapasamag kan kuana. ay na, jak masungbatan day taas sa lunsod mo, Sandra. Tauray na kami kan ni Mamangio. Maburbursaan kami, mat. Papang. Gumpang nga asim tadi ka mapukawan iti namnama. Kang runaan iti amin, agbalin ka kumaan na timker. Di ka umibot iti namarswa. Kadagiti ka kastoy agundaway. Tilaeng namarswa ti mabalin mo apagkamangan palasang ko. Lakay, anya nga iti madamag maipapan iti anak ta. Awan pa'y bakit? Talaga di na masarakan ni Edgar. Masya anak nga rod ka ni Sandra tanapalalo ti sangit na idi inawagak. Ay, anya nga tanaya tinapasamak ka ni Edgar. Ay na, Diyos ko, tulungan na kami kuma. Maasi ka kadagiti agina. Amok no kasano karigat ti pagdaldalanan ita dagiti agina lakay. Ay, saan tayo nga amo? No si bibiyag pa'y ni Edgar nga anak ta. Wano na tayan. Wan nga rod bakit? Kanayon kanomot ti papanday di presinto ng awan lata ti damag. Matanaga nak matunayan bakit? Sapay la kumata si bibiyag pa iti anak ta. Sapay la ko malakay. Di tay agsarday nga kararag iti na marswa. Isulaang ti makatulong kada tayo. Kastamot lang ti imbalakan ko ni Sandra manugang ta. Tilaang ng Diyos tinamnama tayaw. Mami, umadanin di pa nagturpos ko iti kolehiyo. Wan nga rod anak ko. Manun atawan tinapalabas. Nga maging gaita. Awan pa'y laang damag no sa dinon ti ayan ni dadim. Mami,
Maragsakan tadandanimon matunoy dagiti arapaap mo, anak ko. Amok ano sa dino man ti ayan ita ni dadim. Maragragsakan met. Gaputa day tatinar arapaap na. Ti makaturpos kay ti panagadal mo, anak ko. Katagyaman akmat ken ka, mami. Gaputa oray kastoy tinapaspasaran tayo kadagiti kalabas. Nagbalin kalatan na tibkar para kanyak nga anak mo. Uwan, anak ko. Sika tinang patibkar iti pakinakam ko tapno jak sumuko. Kataging ka ita. Adaak dito'y nagururay. Mangnamnama nga iti maysa nga aldaw. Agsublimot laang iti danata ni dadim. Dahitati karkararag ko akanayon iti Diyos. Clark, anak. Mami. Hangam no bilang laang. Tatalaga nga dagaya mendakas anapasamakan ko, anak. Maamuan tayo kuma. Tauray ka sano ka sa amtiit danday ta. Ika gumaan tayo nga aklunan. Basta maamuan tayo kuma. Tapno saan tayo amang namnamalatan, anak ko. Nariknak tinalaos aladingit ti inak manang Emmy. Nang runa ket agingga kadagitoy a panawen, awan pay laeng ti damag mi maipapan ken ni daddy. Maysa akon anaan-anay nga inhenyero. Addan bukod ko a pamilya, ket nag-migrate kami payan ditoy Canada. Ngam kaskas di nga awan apulos tinaamuan mi maipapan iti amak. Dagiti nabati ni daddy a negosyo mi kat nailako mi aminen manang tapno maisurot mi ditoy Canada ni mami. Dagiti dua nga anak ko tinagbalin aliw-liwa ni mami. Amok nga aging gaita, mangnamlama pay laeng ni mami asi bibiyag ti amak, kat agsublintumet laeng kada kami. Nasakit a panunutan ti napasamak, taaging gaita, kasla kami agkalkal lautang. Kat no sa dino man ti ayan ni daddy, no addapay ito'y abiyag, sapay lakuma, tadumteng to ti panawen nga agkikita, ken agdedan na kamin tumanan. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Clark. Clark, pagayam ko, umuna iti amin, agyamanak iti panagtalak mo a nagpaidrama iti pakasaritaam. Pudno unay pagayam ko, nagsakit a panunutan, at ipatpatag mo nga ama, kat nagpukawlatan akas laasok, adiyo amuno anya tinapasamak, no si bibiyag pay, wenno saanan. Maawatak ti marikrik nayo, nang runa ti inam. Kat kararag ko asapay lakuma, tamaparaburan pay ti atiddog, ken nasalunat a panagbiag ni mamim, tano itulok ti Diyos, taadapay abiyag ti amam, agkita, ken agdedan na kayon tumanan. Narigat tinagdalanan ken pagdaldalanan nyo. Ngam saan kayo nga umibet iti namarswa, taawan ti imposible ken kuana. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.
dagiti tugot, iti dana ti biag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti dana ti biag.